Like the greats, Batman dem, Samini dem, Wale dem. You wan be here and still be great. You no wan be here and you are gone. You dey get the whole thing. Now, as an artist, you for cultivate patience. You for have a lot of patience. You for have understanding say your career development go take time. E no go just happen overnight. And e dey need perseverance and e dey need consistent effort. Very important. Now, what be the next challenge? The next challenge be limited access to producers. Okay? Limited access to producers, both executive and music producers. So me, I always dey talk say, if you be artist, if na now you dey come start up, abeg, learn how to produce yourself, or at least learn how to record your music with BandLab. But you know BandLab, you go fit record your music for there. People wey even dey take record songs wey dem dey distribute, you go fit do all that for there. BandLab be actually, their mixing of music be actually specially made by, like, a team of Grammy award-winning producers. That be how sick the software or the app be. So at least you must fit know how to take vocals, how to make demos. You must fit do. No be every day you for go studio, go worry some producer. Make the producer do the work of producing a new beat, playing a new beat for you. That one be better. But doing demos and mixtapes and things, you must fit do am yourself. If you go fit produce yourself, e go help you. You barb. Sake of, you know, the scarcity of qualified music producers and sound engineers. E dey pose, like my area for C5, there are few producers, very few producers. And the ones wey dey too, no, if you no give them money, dem no go really sit down produce for you. And a lot of them too no be serious, right? Dem no dey see the bigger picture. So you go tire. If you wan record one song, you go fit chop 3 months, then you no get a song. And e dey like that for so many places. So if you be upcoming artist, think about you producing yourself. Start learn am, e go help you. If we know this thing, like, we So, you know, you go develop, either you go learn or you go develop a network of people wey you go fit work with, producers, and seek, like, collaborations. Look for producers wey dem be also serious, wey dem go like work and, you know, work together with you. You put for do your business well, so that e no go be the next point we go talk about, called handshake business, so that you go fit make progress. And you see, when that happens, e go fit open doors for all of you. You dey barb. Now, the next thing wey e dey worry the industry be what we dey call handshake business. You see, there's lack of formal agreements in this music business inside. There's lack of formal agreements, professionalism no dey in the business dealings we have. We don't even have, like, music business knowledge, you barb. And this dey hamper the growth of most artists. So if you try make things formal, like you have a songwriter split sheet for the studio, somebody help with a song, this, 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 everybody in splits dey, if dem for distribute, everybody dey get kaka. This professionalism is very important. But stop the handshake business, you know. When that happens, e go help make the industry, you know, e go be. If somebody write song for you, you dey distribute song, who be the author? Then you put your name for there. You too, no be you write the song. Why you dey do so? You know, those things, or if we do the right thing, e dey help make the industry, e dey grow. Now, the next point, lack of collaboration. I dey talk say white people, that be what dem master. Dem master collaboration, teamwork. Dem know teamwork pass we. We no like teamwork. Everybody dey think about himself. That be the problem. Everybody dey think about himself. You and somebody dey do some music business, e dey think about what he go get. So whatever you go get, if you no get, you no go do that thing. You and somebody go fit have conversation to do something, then later, because of what he go get, if you get finish now, then he leave, or he left you, or the thing wey e for do in part, he no go do again. You for find the right team, you understand? Because collaborations, when you collaborate, when you work as a team, All the artists wey dey dey Yankee wey we dey learn them, dem all be collaborations. Look at the groups from Rockefeller, wetin, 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 Brand Nubian, the Neptunes, Flipmode Squad, all those people, they were like a team, right? And because they were like a team, it was easier for them to work with themselves or amongst themselves. And so when you collaborate, e dey help. E dey make your artist network dey grow, and e dey encourage the culture of fostering positive relationships within the industry, wey dey grow and e dey make bigger and e dey make beneficial. You understand?